Les vagues s'écrasaient comme des poings furieux contre les falaises de la côte normande. Et dans ce tumulte, un cri perçant déchira l'air salin, jamais plus. Jamais plus vous ne souillerez ce nom. La mer, silhouette noire contre le ciel d'orage, poussa ses deux fils vers le vide. Leurs mains enlacées dans un ultime serment muet. Adrien tomba le premier, emportant Lucas dans son sillage. Et le monde se réduisit à un tourbillon d'écume et de désespoir. Jusqu'à ce qu'un éclat improbable, un phare lointain. Peut-être. Où le battement d'un cœur illumine l'abîme. La mer, cette vieille sorcière aux humeurs changeantes, avait toujours été le refuge des frères Duval. Lucas, l'aîné de 23 ans, avec ses cheveux noirs comme la nuit et ses yeux verts hérités d'un père qu'il n'avait jamais connu, passait ses journées à peindre les marées sur des toiles usées. Dans l'atelier exigu de leur maison perchée sur les falaises d'Étretat. Adrien, son cadet de 2 ans, blond comme les blés normands, aux boucles rebelles et aux sourires qui pouvaient désarmer un ouragan, aidé au marché du port, vendant des coquillages et des histoires aux touristes anglais qui envahissaient l'été. Leur mère, Élise, une veuve aux lèvres pincées et aux mains calleuses de trop d'années à repriser des filets, les observait d'un œil suspicieux, comme si le sel de l'air portait déjà les stigmates de leurs secrets. Ce n'était pas la première fois que les vagues murmuraient des promesses interdites. Depuis l'adolescence, Lucas et Adrien s'étaient trouvés dans les creux des rochers, là où la marée basse laissait des bassins secrets, miroitant sous le soleil couchant. Un baiser volé. D'abord timide, comme un effleurement de vagues sur le sable, puis des étreintes plus fiévreuses. Des murmures qui défiaient les lois du ciel et de la terre. Nous sommes nés pour cela. Adrien, chuchotait Lucas, sa voix rauque contre la peau salée de son frère. Le monde peut bien nous haïr. La mer nous comprendra. Adrien, avec sa fougue juvénile, riait doucement, ses doigts traçant des cartes invisibles sur le torse de Lucas. Et si elle nous engloutit? Promets-moi que nous flotterons ensemble. Mais Élise n'était pas dupe. Les murmures du village, ces vipères aux langues acérées, avaient fini par atteindre ses oreilles. Tes fils? Élise. Ils se regardent comme des amants, avait sifflé la boulangère un matin pluvieux, en glissant un pain au raisin dans son panier. Élise avait ri. Un rire forcé qui sonnait comme du verre brisé. Mais la nuit venue, elle fouillait les recoins de la maison, cherchant des preuves dans les draps froissés, dans les regards fuyants. Elle, qui avait élevé seule ses 2 garçons après la mort de leur père en mer, un pêcheur emporté par une tempête en 2005, ne pouvait tolérer cette abomination. La Bible de sa grand-mère, aux pages jaunies, condamnait cela d'une encre noire, c'est une souillure. Une malédiction sur la lignée. Et Élise, avec son cœur de granit normand, se voyait déjà comme la gardienne d'une pureté qu'elle n'avait jamais vraiment possédée. Le jour du drame approchait comme une marée montante. C'était un automne 2025, où les vents d'ouest charriaient des rumeurs de réchauffement climatique et des tempêtes plus violentes. Des côtes érodées comme des plaies ouvertes. Lucas avait vendu une toile à un galeriste parisien. Un homme élégant nommé Thierry qui l'avait invité à exposer rue de Rivoli. Ton talent est brut. Lucas, comme ces falaises. Viens à Paris. Laisse la mer derrière toi. Mais Lucas avait hésité. Son regard glissant vers Adrien, qui chargeait des caisses de moules au port. Torse nu sous la pluie fine. Muscles saillants luisants d'eau. Je ne peux pas partir sans lui, avait-il confié à Thierry au téléphone. La voix brisée. Adrien,
De son côté, rêver d'une vie plus grande, un petit appartement à Honfleur. Peut-être. Où il pourrait s'aimer sans craindre les regards. On fuira. Lucas. Vers le sud. Vers la Méditerranée. Où l'amour n'est pas un crime. Pourtant. Le destin. Ce farceur cruel. En décida autrement. Ce soir-là. Alors que le soleil se noyait dans l'horizon comme un suicide lent. Élise les surprit. Elle rentrait plus tôt du marché. Un panier vide à la main, les poissons n'avaient pas mordu. Et son humeur était aussi acide que le vinaigre de cidre. La porte de l'atelier s'entr'ouvrit sur une scène qui la figea, Lucas, adossé à son chevalet. Adrien à genoux devant lui. Leurs lèvres scellées dans un baiser vorace. Les mains d'Adrien glissant sous la chemise de son frère avec une urgence presque animale. L'air était chargé d'iode et de désir. Une toile inachevée à leurs pieds montrant deux silhouettes enlacées face à la mer déchaînée. Mon Dieu! Hurla Élise. Sa voix un coup de tonnerre. Le panier tomba, roulant des pommes de terre sur le plancher. Lucas se releva d'un bond, repoussant Adrien derrière lui comme un bouclier humain. Maman? Attends. Ce n'est pas. Mais les mots moururent dans sa gorge. Car les yeux d'Élise, d'habitude froids comme des huîtres, brûlaient maintenant d'une fureur biblique. Adrien, blême, se redressa, ses boucles collées par la sueur, et murmura « On t'aime. Maman. On s'aime tous les deux. » C'était une confession. Un appel au pardon. Mais pour Élise, ce fut le glas. Elle les traîna dehors, ses ongles s'enfonçant dans leurs bras comme des harpons. La pluie s'était mise à tomber, drue et punitive, transformant le chemin escarpé en torrent de boue. Vous êtes ma malédiction. Des monstres. Des déviants qui souillent le sang de votre père, criait-elle. Sa voix se mêlant au rugissement des vagues en contrebas. Lucas suppliait, arrête. Maman. On est tes fils. Adrien, plus silencieux, serrait la main de son frère. Un filet de sang coulant de son bras griffé. Ils atteignirent le bord de la falaise, là où le vide s'ouvrait comme une gueule béante. Et Élise, dans un accès de démence, les poussa. Que la mer vous purifie, ou qu'elle vous noie. Le choc fut immédiat. Un plongeon dans l'abîme froid. L'eau les avala comme une amante jalouse, les séparant dans un chaos de bulles et de sel. Lucas sentit le courant l'entraîner, ses poumons brûlants, tandis qu'il cherchait Adrien des yeux dans l'obscurité verdâtre. Adrien, gargouilla-t-il, avalant une gorgée amère. Au-dessus, la silhouette d'Élise se découpait contre les éclairs. Un spectre hurlant des malédictions que les vagues noyaient. Puis, miracle ou hallucination, une main agrippa la sienne à Adrien, les yeux écarquillés de terreur, tirant Lucas vers une saillie rocheuse à peine visible sous l'eau. Ils s'y accrochèrent, toussant, crachant, leurs corps pressés l'un contre l'autre dans un étau de survie. Les heures passèrent en un brouillard de froid et de désespoir. La tempête hurlait. Les vagues les assaillaient comme des coups de fouet. Mais ils tinrent bon. Leurs murmures entrecoupés de hoquets, « Je t'aime. Lucas. Ne me lâche pas. Jamais. Mon cœur. On va s'en sortir. » Au lever du jour, quand la marée reflua enfin, ils rampèrent sur les galets, nus et tremblants, vivant par un caprice du destin.
Mais le drame n'était pas fini, il ne faisait que commencer. Car en se relevant, couvert d'échymoses et de sel, ils virent au loin, sur la plage déserte, une silhouette approchait, un homme aux cheveux grisonnants, portant une lanterne éteinte, qui les regardait avec une compassion inexplicable. « Vous êtes les fils d'Élise Duval ?» dit-il simplement. Sa voix grave comme un glas. Le phare m'a guidé. Venez. Il est temps de guérir. Cet homme, qui se présenta comme Henri, était le gardien du vieux phare d'Étretat. Un veuf solitaire qui avait vu plus de naufrages que d'amour. Il les enveloppa dans des couvertures rêches, alluma un feu dans sa cabane de pierre, et les nourrit de soupe chaude aux poissons. Tandis que la chaleur reprenait possession de leurs membres engourdis, Henri écouta leur histoire sans jugement. Ses yeux bleus, délavés par les embruns, reflétant une sagesse ancienne. L'amour, mes garçons, n'est pas une malédiction. C'est le phare qui guide les âmes perdues. Lucas, épuisé, posa sa tête sur l'épaule d'Adrien. Et pour la première fois depuis la chute, ils pleurèrent ensemble non de douleur, mais de soulagement pur. Pourtant, le village bruissait déjà. Élise, revenue chez elle à Garde, avait raconté une version édulcorée, un accident. Une glissade sur les rochers mouillés. Mais les langues s'étaient déliées. Et les rumeurs d'un péché familial se propageaient comme une marée noire. Lucas et Adrien, hébergés provisoirement par Henri, sentaient le poids de l'exil. On doit partir, murmura Adrien un soir, alors qu'il se blottissait sous les combles du phare. Le bruit des vagues comme une berceuse. Lucas acquiesça. Mais son cœur saignait, Paris l'appelait. Avec Thierry et ses promesses d'art et de liberté. Mais quitter la Normandie, c'était abandonner les fantômes de leur enfance. Henri, sentant leur tourment, leur offrit un cadeau inattendu, une lettre jaunie, trouvée dans les archives du phare, écrite par leur grand-père. Un marin qui avait aimé un homme en secret au début du XXe siècle. Lisez cela. Et comprenez que le sang des Duval porte l'amour comme la mer porte les secrets. Les mots, encre fanée, parlaient d'un amour défendu, d'une vie cachée, et d'un fils leur père conçu dans l'honneur mais nourri de mensonges. C'était le premier fil d'un tissu plus vaste. Un événement incroyable qui tissait leur passé au présent. Les jours suivants s'écoulèrent dans une trêve fragile. Comme un calme avant la tempête. Henri, avec sa barbe poivre et sel et ses mains noueuses marquées par des décennies de cordage, devint leur encre. Il les initia au mystère du phare, comment allumer la lentille de Fresnel qui balayait l'horizon d'un œil cyclopéen. Comment lire les cartes marines où chaque courbe cachait une histoire de naufrage ou de salut. La mer n'est pas cruelle? Mes fils, disait-il en gravant des runes sur une vieille table. Elle est juste. Elle prend ce qui est faible et rend ce qui est fort. Adrien, fasciné, apprenait vite. Ses doigts agiles mimant les nœuds marins. Lucas, plus introspectif, dessinait Henri en secret, capturant la ride d'une tristesse ancienne sur son front. Mais l'ombre d'Élise planait. Elle n'avait pas cherché à les retrouver. Se cloîtrant dans la maison aux volets fermés, murmurant des prières à une vierge de plâtre qui ne répondait pas. Le village, ce microcosme de ragots et de regrets, oscillait entre pitié et répulsion. La boulangère, repentante, déposait des pains devant la porte du phare, le curé. Un homme aux lunettes épaisses
vint un soir pour bénir les âmes égarées. Mais ces mots sonnaient creux, imprégnés de la doctrine qui avait forgé Élise. Le Seigneur pardonne. Si vous cessez ce désordre. Adrien, avec son tempérament de feu, l'avait chassé, garde et pardon pour ceux qui en ont besoin. Père. Nous. On a l'océan. Pourtant. Sous cette apparence de résilience, des fissures apparaissaient. Lucas, hanté par la chute, se réveillait en sursaut, imaginant les mains de sa mère sur son dos. Et si elle avait raison? Si nous sommes maudits, confia-t-il à Adrien une nuit, alors que la lune argentait les vagues visibles par la lucarne. Adrien, nu contre lui, traça un cœur sur sa poitrine avec son doigt. Alors soyons les plus beaux maudits que la mer ait portés. Je t'aime, Lucas. D'un amour qui défie les dieux. Leurs corps s'unirent dans une danse lente. Un rituel de guérison où chaque caresse effaçait un peu plus la violence. L'orgasme vint comme une vague apaisante, les laissant pantelants, enlacés dans la sueur et les larmes. Henri observait cela avec une discrétion paternelle. Mais il savait que le temps pressait. Paris vous attend. Lucas. Et toi? Adrien. Tu as le sel dans les veines pour conquérir le monde. Il leur prêta sa vieille Citroën. Une bête rouillée qui toussait comme un fumeur invétéré. Et les accompagna jusqu'à la route côtière. Là, sous un ciel plombé, il leur remit un pendentif en forme de boussole, gravé d'une devise latine, Amor Vinci Omnia. Portez-le. Et rappelez-vous, l'amour conquiert tout. Même la haine d'une mère. Le voyage vers Paris fut un périple d'émotions tumultueuses. La nationale serpentait à travers les bocages normands. Puis les plaines de Beauvais, où les champs de blé ondulaient comme une mer intérieure. Adrien conduisait. Sa main droite sur le genou de Lucas. Un ancrage silencieux. Ils s'arrêtèrent à Rouen pour un café dans un bistrot enfumé, où des camionneurs les dévisagèrent avec une curiosité malveillante. Des amoureux de la ville? Ricana l'un d'eux. Lucas serra les dents. Mais Adrien riposta d'un sourire éclatant, des frères d'âme. Mon brave. Et toi? As-tu déjà aimé assez fort pour défier le monde? Le silence qui suivit fut leur victoire. À Paris. La capitale les avala comme une amande vorace. La gare Saint-Lazare grouillait de vie entrelacée, des hommes en costard pressés. Des artistes aux cheveux teints. Des amants qui s'embrassaient sans honte sous les horloges. Thierry les accueillit dans son appartement haussmannien du Marais. Un nid de velours et de livres jaunis. Lucas? Mon cher? Tes toiles vont révolutionner la scène queer. Déclara-t-il en les embrassant sur les joues. Son parfum de lavande les enveloppant. Adrien. Intimidé par ces murs chargés d'histoire, se blottit contre Lucas lors du vernissage improvisé, des amis galeristes, des critiques aux lunettes pince-nez, sirotant du champagne face aux vagues peintes de son frère. Mais la joie fut de courte durée. Une lettre arriva 2 semaines plus tard. Postée d'Étretat. L'écriture tremblante d'Élise, je sais où vous êtes. Revenez. Ou je dirai tout au village. Votre père n'aurait pas voulu cela. C'était la première menace. Un poison lent qui rongeait leur quiétude. Lucas, dévasté, erra dans les rues pluvieuses du Marais, où les vitrines des librairies queer offraient des refuges illusoires. Il entra dans un café au néon rose. Le phare? Ironie du sort. Et commanda un absinthe qui brûla sa gorge comme le remords.
Là, un jeune homme aux yeux sombres, prénommé Julien, l'aborda. Tu as l'air d'un naufragé. Besoin d'un port? Julien était étudiant en littérature. Un esprit vif qui citait Rimbaud comme un mantra. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, de désirs refoulés et de familles brisées. Mais quand Julien posa sa main sur la sienne, Lucas recula. Mon cœur est ailleurs. Adrien, de son côté, trouva un emploi comme barman dans un club gay souterrain. La Vague, où la musique techno pulsait comme un cœur affolé. Les nuits étaient un tourbillon de corps en sueur. De baisers anonymes offerts sur la piste. Mais Adrien rentrait toujours vers Lucas, fidèle comme la marée. Paris nous guérit, disait-il en se levant contre lui dans leur mansarde louée à Montmartre. Pourtant, la lettre d'Élise avait semé le doute, et si elle venait? Et si le passé les rattrapait? Griffe sortit. Le conflit éclata lors d'une exposition majeure au Louvre des Antiquités, où Lucas présentait une série inspirée de leur chute, Abîme d'amour. Des toiles sombres où des corps enlacés défiaient des abysses tourmentés. La critique fut élogieuse, un cri primal de l'identité queer, titra Le Monde. Mais au milieu de la foule, une silhouette familière surgit, Élise. Plus amaigrie. Ses cheveux grisonnants noués en chignon sévère. Elle s'approcha, le regard fiévreux. Tu exposes notre honte. Lucas? C'est. Images obscènes? Adrien, alerté par le brouhaha, se posta à ses côtés. Protecteur. Maman? Pars. Laisse-nous vivre. Mais Élise ne partit pas. Dans un murmure venimeux, elle lâcha la bombe, votre père. Il n'était pas le vôtre. J'ai aimé un autre. Un homme du phare? Henri. Vous êtes né de cet adultère. Et maintenant vous recommencez le cycle. C'était la trahison ultime. Un coup de poignard dans le ventre de leur histoire. Lucas chancela, la foule s'écartant comme une mer rouge. Adrien, livide, attrapa le bras de leur mère, mensonge. Tu mens pour nous briser. Mais Élise, les yeux emplis de larmes acides, sortit une photo jaunie, Henri jeune, enlacé avec une femme qui n'était pas elle. Et un nourrisson au Lucas? Dans ses bras. Le scandale éclata comme une vague scélérate. Les flashs des photographes crépitèrent. Les murmures devinrent un tumulte. Thierry, pragmatique, évacua les frères dans une arrière-salle. Mais le mal était fait. Paris, cette ville de lumière, se referma sur eux comme un étau. C'est la fin. Gémit Lucas cette nuit-là, effondré sur le lit défait. Adrien, le cœur en lambeaux. Le séraphore, non. C'est le début. On affrontera cela ensemble. Mais au fond d'eux, la graine de la discorde germait, et si Henri, leur sauveur, était le père? Et si leur amour n'était qu'un écho maudit d'un passé incestueux? Les révélations d'Élise propagèrent comme une houle invisible, érodant les fondations de leur nouvelle vie parisienne. Lucas, autrefois flamboyant dans ses expositions, se replia dans un silence pictural. Ses pinceaux immobiles sur la toile blanche. Les couleurs vives de ses vagues se muèrent en grisaille. Des ombres difformes ou des silhouettes fraternelles se noyaient dans l'incertitude. Et si elle dit vrai? Confia-t-il à Thierry lors d'une séance de thérapie improvisée dans l'appartement du galeriste, entouré de nus antiques et de bouteilles de cognac entamées. Thierry,
avec sa sagesse d'homme qui avait fui sa propre famille sicilienne pour Paris. Posa une main paternelle sur son épaule. Le sang n'ordonne pas l'amour. Lucas. Il le nourrit. Peut-être. Mais c'est le cœur qui choisit. Adrien. Plus combatif. Prit le taureau par les cornes. Il appela Henri depuis une cabine téléphonique sous la pluie battante de la place Pigalle. Sa voix tremblante comme un fil tendu. Dites-moi la vérité. Henri. Êtes-vous notre père? Il y eut un long silence. Seulement rompu par le grincement des engrenages du phare au loin. Puis, la voix rocailleuse d'Henri, venez. Mon garçon. La mer a des secrets. Mais les hommes doivent les affronter face à face. Adrien raccrocha. Le cœur battant. Et rentra vers Lucas. Qui l'attendait. Lové dans un pull trop grand. Les yeux rougis par des nuits sans sommeil. On retourne là-bas. Ensemble. Le retour en Normandie fut un voyage en sens inverse. La Citroën tout sautant sur l'autoroute A13 comme un râle de regret. Les champs défilaient. Monotones sous un ciel d'étain. Et Adrien serrait le volant jusqu'à blanchir ses phalanges. Lucas, à ses côtés, traçait des motifs abstraits sur la vitre embuée, des vagues. Toujours des vagues. Symbole d'un amour qui les portait et les menaçait. Ils s'arrêtèrent à Deauville pour un dîner frugal dans une brasserie aux nappes à carreaux. Où des couples hétéros riaient bruyamment. Regarde-les. Murmura Lucas. Amer. Ils aiment sans question. Adrien posa sa fourchette. Prit sa main sous la table. Et nous? On aime plus fort. C'est notre force. Pas notre faiblesse. Étretat les accueillit avec une brume épaisse. Comme un voile de deuil. La maison familiale était close. Les volets claquant comme des avertissements. Élise avait fui vers où? Le village chuchotait, un couvent en Bretagne. Peut-être. Ou l'oubli d'une sœur à Caen. Henri les attendait au phare. Sa silhouette massive se découpant contre la lentille tournoyante. Il les embrassa sur le front. Un geste paternel qui fit monter les larmes aux yeux d'Adrien. Entrez. Fils. La vérité n'est pas un monstre, elle est une carte. Autour d'une table éclairée à la bougie. Henri déroula l'histoire comme un filet de pêche. Il avait aimé leur mère. Élise. Dans les années 90. Un amour passionné mais stérile. Marqué par la jalousie et les tempêtes. J'étais marin. Elle fileuse de lin. On se retrouvait sur la plage. Sous les arches d'Étretat. Où l'aiguille blanche perce le ciel comme un espoir. Mais Élise. Ambitieuse. Avait épousé leur père officiel. Un pêcheur solide nommé Raoul. Pour la sécurité. L'adultère avec Henri avait donné Lucas. Conçu dans l'urgence d'une nuit d'orage. Adrien. Lui. Était de Raoul un secret que Élise avait gardé pour lier la famille. Quand Raoul est mort. J'ai veillé de loin. Gardien du phare. Espérant un jour vous dire la vérité. Mais l'amour de votre mère pour moi s'était aigri en haine. Et elle vous a vu comme des miroirs de notre faute. Lucas, abasourdi, toucha le pendentif à son cou. Donc, vous êtes mon père? Henri hocha la tête, les yeux humides. Et Adrien est mon neveu par alliance. Mais tous deux. Vous êtes mes fils du cœur. Adrien. Submergé. Se leva et enlaça l'homme. Un sanglot rauque dans la gorge.
Pourquoi n'avez-vous rien dit plus tôt? Henri soupira, la peur. Comme Élise. Mais la mer m'a appris, les secrets coulent. Les vérités flottent. Cette révélation, loin de les briser, tissa un nouveau lien. Henri les initia à la vie du phare, des nuits à guetter les cargos égarés. Des matins à réparer les filets avec des villageois repentants. Le curé revint. Cette fois avec un rosaire et des excuses, j'ai péché par ignorance. Que Dieu bénisse tous les amours. Même la boulangère organisa une kermesse en leur honneur. Où des tartes aux pommes et des chansons folkloriques chassèrent les ombres. Mais le vrai conflit couvait en Adrien. Tandis que Lucas, libéré, recommençait à peindre des toiles radieuses ou des phares illuminés des abysses. Adrien se sentait déchiré. Paris l'appelait avec ses clubs et ses promesses de liberté anonyme, la mer. Avec son père retrouvé. Le retenait. Une nuit. Lors d'une dispute orageuse. Il avoua, j'ai peur. Lucas. Peur que notre amour soit empoisonné par ses mensonges. Lucas. Blessé. Répliqua, alors pars. Laisse-moi avec mes couleurs et mes regrets. Adrien claqua la porte. Descendant vers le port dans la nuit noire. Où les vagues semblaient l'appeler comme une sirène. Il erra des heures. Buvant du calva dans un bar de pêcheurs. Où des mains anonymes effleurèrent sa cuisse. Viens danser. Beau blond. Murmura un marin aux épaules larges. Adrien céda. Un baiser alcoolisé dans l'ombre. Un corps étranger contre le sien, une trahison impulsive. Un cri de rébellion contre le poids familial. Au matin. Rongé par la culpabilité. Il rentra au phare. Trouvant Lucas en larmes. Une toile déchirée à ses pieds. J'ai vu Julien à Paris. Il m'a embrassé. Mais c'était vide. Les mots d'Adrien tombèrent comme une lame, moi aussi. Un marin. Juste une nuit. Le silence qui suivit fut un océan de douleur. Lucas se leva. Le visage ravagé, tu m'as trahi. Comme maman nous a trahis. Adrien. Suppliant. S'agenouilla, c'était la peur. Pas le désir. Toi seul. Lucas. Toujours. Mais la confiance, fragile comme une voile, était déchirée. Henri, témoin muet, intervint, l'amour n'est pas parfait. Mais garçon, il est humain. Réparez. Ou la mer vous séparera. La trahison d'Adrien creusa un fossé plus profond que les falaises d'Étretat. Un abîme où les mots se noyaient avant de naître. Lucas, le peintre sensible, transforma sa douleur en fureur créative, ses toiles devinrent des tempêtes abstraites. Des éclats de bleu et de noir où des formes humaines se déchiraient dans l'écume. Il passait des jours entiers au phare, évitant le regard d'Adrien, qui errait comme un fantôme sur les galets, pêchant seul pour Henri. Ses boucles blondes alourdies par la honte. Donne-lui du temps, conseillait le vieil homme, en réparant une lampe à huile. Le sel guérit les plaies, mais l'amour les ferme. Pourtant, Adrien ne supportait pas l'attente. Il écrivit des lettres qu'il ne posta jamais et des pages froissées où il confessait son amour comme un psaume païen, tu es ma vague. Lucas, celle qui me porte et me brise. Pardonne-moi. Ou noie-moi. Au lieu de cela, il s'engagea dans le village, aidant les pêcheurs à rénover un vieux bateau. L'Espérance. Un esquif qui avait survécu à des générations de tempêtes. Les mains calleuses des marins. Autrefois hostiles.
Se firent complices, t'es un bon gars. Adrien. L'amour. C'est comme la pêche, faut savoir attendre la marée. Ces paroles. Simples. Pensait son âme. Mais ne comblait pas le vide laissé par Lucas. Élise. Entre-temps. Réapparut comme un spectre. Une carte postale de Bretagne. Avec une colombe dessinée, je prie pour vous. Le couvent m'a montré la lumière. Revenez pour Noël. C'était une olive tendue. Ou un hameçon? Lucas? Apprenant cela par Henri. Rit amèrement, la lumière? Elle nous a jetés dans le noir. Mais une graine de doute germa, et si le pardon était possible? Il peignit une toile secrète. Retour à la mer. Où une mère et ses fils se tenaient sur la falaise. Main tendue. La vague en contrebas apaisée. Le point de rupture survint lors d'une nuit de pleine lune. Quand la marée haute transforma la plage en lac miroitant. Adrien. Incapable de dormir. Descendit vers l'eau. Nu sous la lumière argentée. Et nagea vers le large. Comme pour défier les dieux. Lucas. Alerté par Henri. Le suivit. Courant sur les rochers glissants. Le cœur en panique. Adrien. Reviens, hurla-t-il. Sa voix avalée par le ressac. Adrien. À mi-chemin. Se tourna. L'eau jusqu'aux épaules. Ses yeux brillants de larmes lunaires. Si tu ne me pardonnes pas. Je me laisse emporter. C'était le chantage ultime. Un écho cruel de leur chute originelle. Lucas plongea sans hésiter. L'eau glacée mordant sa peau comme des crocs. Il nagea vers son frère. Les bras battant furieusement. Et les agrippa par les épaules. Idiot! Tu crois que je veux te perdre? Ils luttèrent dans les vagues. Corps contre corps. Colère et désir mêlés en une étreinte violente. Adrien céda le premier. Ses lèvres trouvant celles de Lucas dans un baiser salé. Désespéré. Pardonne-moi. Je t'en supplie. Lucas? Tremblant. Murmura contre sa bouche, seulement si tu promets, plus de secrets. Plus de fuites. Ils regagnèrent la plage enlacés. Épuisés. Leur corps marqué par le froid et les rochers. Mais unis dans une vulnérabilité nouvelle. Henri. Veillant du phare. Sourit dans l'ombre. Il savait que les tempêtes forgeaient les âmes. Le lendemain. Il organisa une expédition, un voyage en bateau vers les arches d'Étretat. Là où l'aiguille blanche perçait le ciel comme une prière pétrifiée. Sous les falaises vertigineuses. Ils jetèrent à la mer les lettres non envoyées d'Adrien. Et la photo jaunie d'Élise. Que les courants emportent la douleur. Psalmodia Henri. Sa voix grave résonnant comme un rituel celtique. Lucas. Émerveillé. Esquissa le paysage sur un carnet mouillé, des frères debout sur l'Espérance. La mer comme un miroir de rédemption. Mais le passé. Tenace. N'en avait pas fini. Julien. L'étudiant parisien. Débarqua inopportunément. Attiré par les rumeurs d'exposition. Il trouva Lucas dans l'atelier du phare. Peignant avec une ardeur renouvelée. Je t'ai cherché partout. Dit-il. Ses yeux sombres implorants. Paris est vide sans toi. Adrien. Entrant à ce moment. Vit la main de Julien sur l'épaule de Lucas. Et la jalousie le frappa comme une lame de fond. Encore? Tu vas recommencer, explosa-t-il. Poussant Julien dehors sous la pluie.
Lucas intervint, arrête. C'est moi qui l'ai invité pour discuter art. Pas pour cela. Mais le mal était fait, Adrien, blessé dans sa chair vive, s'enfuit vers le village, buvant jusqu'à l'oubli dans le bar des pêcheurs. Cette nuit-là, le drame culmina. Sous l'emprise de l'alcool et du désespoir, Adrien confia son secret au marin de la veille, non une trahison physique, mais une confidence: j'aime mon frère. Et le monde nous est pour cela. Le marin, un colosse nommé Bruno, rit d'abord, puis son visage s'assombrit. T'es pas le seul, gamin. J'ai aimé un moussaillon. Autrefois. La mer garde nos secrets. Mais les hommes les trahissent. Mais le lendemain, Bruno, rongé par ses propres démons, murmura l'histoire à la boulangère. Et la rumeur enfla: les fils du Val, amants incestueux, fils d'un adultère. Le village explosa en un chaos de croix brûlées devant le phare, non des flammes réelles, mais des bougies allumées en procession. Un exorcisme laïque. Le curé, dépassé, appela la police rurale, qui arriva en fourgonnette bringue-ballante. Messieurs Duval, nous devons vous interroger sur des allégations. Lucas et Adrien, blêmes, se tinrent la main face aux uniformes. Henri s'interposa: laissez-les. C'est une affaire de cœur. Pas de loi. Mais la presse locale flairait le scandale. Un article dans Ouest France titrait: drame familial à Étretat, amour interdit ou malédiction marine. Au milieu de ce tourbillon, Élise surgit à nouveau, débarquant du quart de camp, son chapelet à la main. Elle trouva ses fils dans la cabane d'Henri, entourés de toiles et de filets, et tomba à genoux. Pardonnez-moi. Le couvent m'a montré, j'ai jeté l'amour à la mer. Et il m'a rendu le double. C'était le moment suspendu, où les vagues semblaient retenir leur souffle. Lucas, le premier, s'approcha: tu nous as brisés, maman. Mais on a nagé. Adrien, plus dur, hésita, puis tendit la main: reste. Apprends à nous voir. Pourtant, la réconciliation fut fragile. Élise, logée provisoirement au phare, observait leurs gestes tendres avec un mélange de fascination et de répulsion. Une nuit, elle surprit leur étreinte non violente, mais intime. Un amour doux sous la couverture des étoiles. Au lieu de hurler, elle pleura en silence. Et le lendemain, elle confessa à Henri: je les ai haïs pour ce que j'ai fui en moi. Henri, sage, lui raconta son propre amour passé: laisse l'amour être. Élise, il guérit ce qu'il blesse. Avec le retour d'Élise, le phare devint un sanctuaire improbable. Un phare non seulement pour les navires, mais pour les âmes errantes. Les jours s'allongèrent en routines apaisantes. Élise, les mains tremblantes, apprenait à repriser les voiles avec Adrien, ses doigts noueux retrouvant une dextérité oubliée. Tu as les mains de ton. De Raoul, murmurait-elle, hésitante. Et Adrien souriait: ou de la mer. Maman. Elle nous unit tous. Lucas, libéré des chaînes du ressentiment, peignait des fresques murales dans la cabane, des familles recomposées. Des vagues portant des amants vers des horizons dorés. Henri, le patriarche silencieux, orchestrait cela avec des regards complices. Sa boussole pendentive passait au cou d'Élise comme un talisman. Le village,
D'abord réticent. Se radoucit sous le poids de l'humanité. Bruno. Le marin. Avoua publiquement son propre passé queer lors d'une assemblée au port. Sa voix bourrue brisant le silence, si la mer tolère tous les courants. Pourquoi pas nous? La procession des bougies se mua en fête, des feux de joie sur la plage. Des chansons bretonnes portées par le vent. Où Lucas et Adrien dansèrent. Main dans la main. Sous les regards curieux qui se muèrent en applaudissements timides. Même le curé bénit leur union lors d'une messe privée, que l'amour, en toutes ses formes, soit lumière dans l'abîme. Mais la vraie guérison vint d'un événement incroyable. Un miracle tissé par le destin et la mer. C'était une nuit de juin 2026. Un an après la chute. Quand une tempête exceptionnelle amplifiée par le climat erratique frappa la côte. Les vents hurlaient. Les vagues montaient comme des cathédrales liquides. Et le phare, vieilli, craqua sous l'assaut. Henri, alerté par les sirènes, grimpa dans la tour avec Lucas et Adrien. Tandis qu'Élise priait en bas, ses mains serrant le chapelet. « Tenez bon !» cria Henri, actionnant la lentille qui balaya l'horizon d'un faisceau désespéré. Au milieu du chaos, un cri perça la nuit, un bateau de pêche. L'espérance rénovée dérivait vers les rochers. Ses feux de détresse clignotant faiblement. À bord, 5 hommes dont Bruno luttant contre les cordages rompus. Sans hésiter, Adrien et Lucas descendirent. Attachés par des harnais. Plongeant dans les flots furieux pour guider le navire. Vers la saillie, hurla Lucas. Sa voix un fil ténu dans le tumulte. Adrien, nageant comme un dauphin, attrapa une bouée et la lança. Élise, depuis la plage, alluma un feu de signalisation. Ses prières devenues cris d'encouragement. Le sauvetage fut héroïque, les frères tirèrent le bateau vers le calme relatif de la crique. Leur corps heurté par les débris. Mais indemnes. Bruno et ses compagnons accostèrent. Trempés et tremblants. Embrassant le sol sablonneux. Vous êtes des anges de la mer. Balbutia Bruno. Et le village entier, rassemblé malgré l'orage, acclama les Duval comme des héros. Dans ce moment, Élise courut vers ses fils, les enveloppant dans ses bras mouillés, « Mes garçons, mes amours !» Pour la première fois, elle vit leur lien non comme une souillure, mais comme une force salvatrice. Henri, depuis le phare réparé à la hâte, illumina la scène d'un éclat final, la lentille, miraculeusement intacte, projeta un arc-en-ciel dans les averses résiduelles. Un pont de lumière reliant ciel et mer. Voyez, murmura-t-il. L'événement incroyable, l'amour qui sauve non seulement les siens, mais les autres. Lucas et Adrien, épuisés, s'embrassèrent sous cet arc. Leurs lèvres scellées par le sel et la pluie. Tandis qu'Élise, à leur côté, pleurait de joie. Les mois suivants consolidèrent cette renaissance. Lucas exposa Phare d'amour à Paris. Une série où la famille recomposée dansait avec les vagues. Acclamée comme un manifeste humaniste. Adrien lança un atelier de pêche inclusive au port, attirant des jeunes queers de toute la France. Élise, transformée, écrivit ses mémoires dans un couvent laïque. Un récit de rédemption qui devint best-seller, J'ai jeté l'amour à la mer. Henri, fier, passa la garde du phare à ses fils. S'installant dans une chaumière voisine avec Élise, un amour tardif, chaste et profond,
fleurissant comme une rose des sables. Un soir d'été. Sur la falaise même du drame. La famille se réunit pour un pique-nique, pain frais, cidre pétillant et des toiles déroulées comme tapis. Lucas leva son verre, à la mer. Qui prend errant? Adrien. Enlacé contre lui. Ajouta, à l'amour. Qui nous a sauvés? Élise. Les yeux doux. Conclut, et au pardon. Qui nous unit? Sous les étoiles naissantes. Ils rirent. Pleurèrent. S'aimèrent une tapisserie humaine. Tissée de fils brisés mais indestructibles. La vie, comme la marée, continua, avec ses retraits et ses montées, ses tempêtes et ses calmes. Mais pour les frères Duval, l'abîme s'était mué en havre. Et leur amour, jadis jeté à la mer, avait émergé plus fort, illuminé par un phare éternel.